โอ้สมกรบลูกครูปีจำง่ายนะสมวัดนะนั่งครูสมวัดเลยสมวัดสามตรงหลังโอเคยังจำหนักจำบ้าเคยจำหนักวัดสามกินจองสเปียร์เคยเนี่ยแบนนั่งนั่งตีรวมใครแบนลูกครูช่วยช่วยบ้างไงเนี่ยงอลมปีปัญจคันโตจองสับโตปัญจคันดังอันดิสังระบบปัญจคันให้ดังการเจนจามปีปัญจคันลูกครูนั่งไงอัดตัวจังกระดับอัดตัวจังกระดับอัดเคยเมียนเยียมนะช่างอะไรอันเมียนช่างอะไรเนี่ยแบ่งใช่ไหมช่างอะไรเยียมเมียนเนี่ยจำกี่เซมอ่ะยำสูตรเดียดเจ็ดดอมเอาสบายเลยอะไรในสิจันแม่ตุกรุกรุ่มเจนตุกรุกระดาษเดียนยนยมจราเนี่ยเนี่ยบ้านเปิดซองปีบองเดือนตั้งอยู่คันนั่งเรียนโต๊ะยังนาโต๊ะของบางปันอยู่คันเลยน้องตัวได้บองสบายนั่งเรียนสรามเนียนโต๊ะมุ้ยเนียนอานิซองมุ้ยเนียนกาเกมุ้ยเนียนการรถมุ้ยเนียนการรถชาวมุ้ยนะตัวต้นรถบ้านได้บัดตีนรถบ้านดูจิตตุกบ้านนาบัดตีนจิตตุกเนียนสิกรายปลายปลุยจะทำแบบนั้นรถบ้านดูจิตตุกไปใช่ไหมจับปวดตกเป็นเจียนเมียนเติมเมียนบกเบอร์แต่ฟุ้งตรอนรีนายบางตัวจะเปียร์หอมนะแต่อาริสังก็เมียนบางจะจับโลกนั่งจับเปียร์นะสกต้องมันนอนได้แต่การล้างอะไรรูสับต้อมน้อในตระการนั้นอะไรเวทนีสัญญาสังขารวิญญาณนั้นสับต้อมน้อนั้นได้เคยจับโลกชั่วจุดเสียได้นักตัณหาได้เกิดตุกสุตติยะนั้นนั้นได้เกิดเมตตาได้เกิดสิกขิติเกี่ยคลายคลายได้เกิดทางเรื่องโตไปเรื่องงานสังโลกจมูกเรื่องโตตัวปัญญาคำนั้นตัวตามบอดยายก็เมียนโดยนึกบอดยายโดยตรองนุกตรองแต่เมียนกากาไทยนั่งรถนั่งแต่ดาวบอดยายก็จะเมียนชรานะก็อังสมใจก็นั่งอาศัยดิโซบะมาโซปัญญาคำนั้นคือจิตขมังไทยจำได้ก็คือน้องเยี่ยมกะโซคือจิตเทศกอนะจำได้ก็คือน้องขัดเกียรติเยี่ยโซขันตะเวรุเวะนั่งจิตเนี่ยตุ้มเปียซีก็คือน้องเรียบเพะสังยศนั่งคือจิตเมียคือจิตเนี่ยสำลับก็คือน้องปัญญาคำนั่งยืนใจแต่ประจำกับโอ้ลูกเองนะไอ้ไอ้ยังติดตัวนั่งตั้งแต่ปีเพื่อไอ้สัตว์โลกจอมจุดเตะเตยนั่งก่อเกียรติโอ้มุ้ยเราสำคัญนะฮะแต่ได้ไหมใจสัตว์โลกจอมจุดเตะก็มันแป๊บเคยตั้งจะทำนั่งเกียรติโตโรเวลุ่มเอียงเราจะได้สลังใจเมตตากรรมเจริญคลุนไอกับโตรคลุนไอเกตสบายเกตพาไอได้กันตัวมาดังขังอ่อนจัดมันไอตรอมบานมันไออดทนเตอร์บานนั่งมาอมตีไอมาอมตีมันบานตั้งในปัญญาคำนั้นตามสิ่งใดเซตพาเกตโตประกันพาเกตคลุนไอมาหลายแต่ต่อโตรคลุนไอ
bên tay bên này ghê em ti tăng dịch khăn đòi bò rộng mắt về nướng ghê kìa bây giờ khiết ghê kìa măng đời khăn ông kia đẹp sốt tăng chặt thăm kia thăm chặt trăm nâng cứ kia kìa rẻ nợ thuần kìa rẻ hạ vế tăng chặt thăm kia kìa kìa rẻ nợ thuần tham tích dương khơi tăng dịch khăn ấy mình bất cảm chơn bạn nhật hàm thế, cứ bạn cảm chơn thay luôn ai thế là xong thua đập bay nâng kể từ đây thì tha ấy ai tập trung được ở nâng ai nên là bố nâng tốt là bó bạn nhật hàm nâng thiệt hoa nè, mà nâng đời dân bạn khơi tốt bó bạn nhật hàm rồi khơi trong đời bà nhà cứ bất lục yên nâng ca đế và cảm tha chỉ luôn thế cái này dân phải cam tha chỉ khâu thái dân mình ai giờ tốt bao nhiêu tháng thời nghe rồi bây giờ yên nông ca sẽ lại khâu thái ngân thứ hai chấm po bao nhiêu tham cao na bây giờ thời tốt vây vây đỏ đây kia bao nhiêu ha đây kia ốc bự sắt đây kia thì cái đây đồng ba rút đem quát ở trong xa phải chung chóc nơi khả năng anh dịch hàm nâng tầm ốc anh dịch hàm nâng non mau tầm ốc nơi ở vây vây đại chỉ sự kỳ tục còn ta đại khơi anh dịch hàm dịch tốt nâng với tầm lọc tư chỉ miên sự kỳ sốc tư vậy tập hào bản nhà tầm đại liệt hố cả bàn đòi dịch buộc nơi bản nhà để bàn khơi người ta người tham gặp nó tăng người tham lắm cứ chỉ sống nè ca để tăng tốc nâng mình lên tôi ở tốc của ba khi này mẹ tập mình thế tại tôi ở kia từ đây sống từ xa ca tăng tốc nhân từ là vì pro ca để tham gặp nó tăng tăng người tham tha chỉ tốc tam từ đây tất thằng ai tại tôi ở mình tập cảm tới được nông tăng dịch hàm nâng tăng tích tăng dịch hàm nâng dịch tục sẽ làm hời tôi sẽ dân bán tập ra ông thua được nông tục và sạch chả chân ông thua được nông tục và sạch chả nâng người biết ông thua tục và sạch chả nâng sẽ làm hời cả lô bị dạ chết hay lô bị dạ chết từ sắp a sập mùi đại vi lô bị dạ nâng ru có thấy được bay nâng nâng ta tu chỉ tục trạch ra con ta hết tục trạch kia của ta rồi ngày nâng tục trạch kia của ta tục trạch kia ạp kia trạch ta tu chỉ tục ở hai ta nên chẳng bao nhiêu tục ấy tiền ơi chạy sức khơi nhờ thân ông ta rồi mắt được thua nâng ấy chẳng bắt đây mình lên chỉ sát một tôi tu luôn dân tới dân anh lên chỉ đẹp tục thế thì bạn nhận hàm nâng ấy để ta tôi chỉ tục anh tục nâng ấy tôi chỉ tục mà bọc hàm luôn là chúng tôi không có bạn nhận hàm từ tam sẽ gây tất chẳng nào chẳng nào miền trạch trạm hơi miền trạch trạm hơi được rõ để ta ca để dương ca đây chỉ lấy bao nhiêu đấy chăm vô tăng nhiệt tham nâng một phần trăm thôi chỉ luôn tới nói rồi âm nhiệt tê để trời khởi tu tăng nhiệt tham tê rồi nhiệt thì ca cầm tru từng lúc cũng trong sắp rút đỏ tao thì chạy buồn chẳng tao liên tao vô trong ca từng lúc trong nơi tăng nhiệt tham đấy tao phần trăm thay chỉ luôn dân nam chỉ bằng nhà để trở khơi châu tăng dự tham nâng cứ sắp xa tới nơi thân ông ca tích ả rô mạc tật phù để ca tích nâng được biết rằng hơi hơi cũng có cái này chỉ chê chê ấy rương tạ địch bạc biết gì rồi khô tư tiên dân na rồi xa tư dân đấy chỉ ra tâm mật hạ dân đấy tư tư ban được ngọt là tâm ập chìa sầy bằng tay dùng khăn trong người thà miền trong ở đây là lực đăng thì cái đây vẫn không chỉ vẫn thế chỉ luôn vẫn vua là nghe vẫn vua này thì gì ở đây trong khảm
cùng ao tới bậc căn nông thua bà rì phát thua bà rì phát nông dân rất là bị rương bà rì phát chết trời bà rì phát chết trời trong ngà luôn ai chết bà rì phát nữa đây về chuyện mịch cha thực thể đây về chuyện mịch cha thực tế mịch cha sự ma thị đây về cao chỉ mui đang thực thể nữa đang về cao đa dân mình đang về biên thực thể của bậc tư đang lâu khỏe nữa dân chết tệ chết chết kia chết tệ miền ca triệt tình kia thì thua bạn pháp luôn ai trở chế năng lượng trở bật tệ trong đề miền thì cái đấy qua thà luôn chỉ đẹp bạn pháp nữa nâng chết thì lên để miền chết phải chăm chăm bạn ta bạn pháp cho mấy cò có bán ai cho chị ca chụp ra cũng sao là thua để rừng gặp khám tao dưỡng cho mà đăng ca phết ไอ้ เรียน ศาสตร์ ศาสตร์ที่ธรรมดานี้ได้ดิแต่การปิดนั้นយើងបានតាមជាអ្នកធ្វើទេអាស្រ័យបច្ច័យកើតឡើងហើយក្នុងការពិតនឹងវាមានទោសយ៉ាងណាហើយវាមានអារិសង្ឃប្រព្រឹត្តទៅជាសោកសៅម្ដងយ៉ាងម៉េចវាមានទៅក្នុងការពិតនឹងទាំងអស់ចឹងបានការដែលដឹងការកើតជ្រៃការរលត់ក្តី ຕົກດັງອາລິສັງດັງການລົດຈາວໃນປາພິນະທານນັ້ນໃດຄືໂດຍສາການໂຈຕຶມືການປິດນັ້ນឯងປັນຍາປັນຍາປ້າຍມາຖ້າໂຈດາການປິດໂຈດາການປິດນັ້ນຄືຕັ້ງຕະເລືອດສິກະໄດປິດໃນຊີວິດຕຶບນີ້ທັງອ້ອມມີການປິດສະຫຼັດສະຫຼັດໃດກັນລະຮົດຕໍ່ໄປຄືການປິດນັ້ນឯង ដែលអាស្រ័យបច្ច័យកើតឡើងជារូបធម៌និងនាមធម៌ហ្នឹងមិនចាំបាច់បានអ្វីនៅតែទៀតណាអាហ្នឹងឯងទៅចូលដល់ការពិតហើយត្រូវរំលត់នៅតណ្ហាឃើញខ្លួនឯងហ្នឹងដែលជានាមរូបហ្នឹងគឺអត់ចាំបាច់បានអីទេអត់លះហេតុលះហាមអត់ត្រូវការអត់បច្ច័យទីព្រោះថារូបធម៌និងនាមធម៌ហ្នឹងអាស្រ័យបច្ច័យកើតឡើងតែប៉ុណ្ណោះ ក៏ផងដែរការដឹងពីបច្ច័យវាអត់មានខ្លួនឯងទេដូចពលឺថ្ងៃដូចពលឺភ្លើងអីចឹងវាមានខ្លួនឯងដើម្បីចាំបាច់តាមអីការពិតគឺមានអញ្ចឹងតែបញ្ញាចូលទៅមិនតាមដល់តាមទៅក្នុងរៃភ័យខ្លាចចောက်ស្លុតត្រូវការបំណាទៅនោះតែតាមពិតអច្ឆៈធម៌នៃជីវិតរបស់យើងគ្រប់គ្នាហ្នឹងតែកាលណាបញ្ញាចូលដល់គឺត្រូវរំលឹកពីលែងដោយខ្លួនឯង ถ้าการรบกิเลสนั้นให้ไปที่การรลอกเจ้าในปัญญาคันนั้นยืนมาได้ใจจริงในปัญญาคันบาลนี้ยืนมาจะเรียนจะเติบได้เติบมีศพไม่ต้องลำบากก็เป็นเติบได้ยืนมาจึงกรองต้องเรียนใจในปัญญาคันรู้จักนะอาจจะในปัญญาคันรู้จักดำเนินกรองโลกนี้ส่งไปแต่จบเตะประเดี๋ยวสันทีก็ใจในปัญญาคันอรุณ ประเด็นที่เกี่ยวกับการเตียนจังใจโดยเฉพาะการเดินจิตปัญญาคันต่อไปมาชิมมาประเด็นตัวเตียนนี้รวมลวดสิ่งใดประกันรูปท่าจิตขลุ่นเวทเนสัญญาสังขารวิญญาณท่าจิตขลุ่นรวมลวดตั้งมหาแต่ประกอบอยู่บุญในดังจิตเทโนแต่จับตั้งที่ชาวตาปัจจุบันนี้คือจิตดำเนินไปในตัวเจนจิตปัญญาคัน อันนั้นเลยเป็นจริงที่ปัญญาคันนั้นคือเราล้อเจ้าหรือชันเรียกเกี่ยชันเรียกเกี่ยคือเชื่ออุปาเตียนการอุปาเตียนคือเชื่อธรรมะแต่ก็ประเสริฐในกระดองรูปเป็นประเทศญาติสังขารวิญญาณนั้นแต่ตัวยืนในใจสังขารวิญญาณยืนจิตรอกระไดนั้นไอ้การล้อเจ้าในปัญญาคันนั้น เกี่ยวกับเกิดมวยสำคัญนะในขนมประสาทอาลิจิตติบุพพ์ก็ในตรงการรอเจ้าในคำเรียกแก่ทั้งเองหมดท้ายเกี่ยวกับการรอเจ้าในปัญญาคันดิฉันตั้งแต่อายุจิตปัญญาคันบ้านเรียนเพลินนาเดตีคราวนี้รวมรวมสิ่งใดประกันนั้นจะพวก ปัญญาคำโนไอเรื่องการรลดประเทศในกระดองปัญญาได้ตามตั้งการเป็นยังไง
ការរលត់នឹងចំពោះតែរូបធម៌នឹងនាមធម៌ដែលការរលត់នឹងបច្ចុប្បន្ននេះទេដែលជាទួងនឹងបច្ចាយទៀតដែលឃើញដល់អវិជ្ជាតណ្ហាកម្មជាអតីតនឹងហើយក្នុងបច្ចុប្បន្ននឹងអាហារដែលតាមឯការរូបហើយដែលគាត់ជាលក្ខណៈលក្ខណៈដែលមានការកើតឡើងនោះការលក្ខណៈដែលមានការកើតឡើង អានឹងមិនមែនទូបច្ច័យទេអានឹងវាជាលក្ខណៈនៃការកើតឡើងចលនានៃការកើតឡើងបច្ច័យវានេះអវិជ្ជាតណ្ហាកម្មហើយតណ្ហាដូច្នេះចំពោះបញ្ញាដែលឃើញការកើតឡើងនៃរូបទាំងវាជាទូនឹងបច្ច័យដែលតាមឯរូបកើតទៀតវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណនឹងក៏ដូចគ្នាបញ្ញាដែលបានឃើញតាំងពីបដិចកសម្បត្តិធម៌មក ឃើញអវិជ្ជានាំឲ្យកើតអភិសង្ខារគឺកម្មចម្រើនបញ្ញាទៅគឺតាមតឹងតាមតឹងសកម្មភាពក្តីតក់ស្លុតកើតមកពីអវិជ្ជាដែលដណ្ដឹងមានរូបហ្នឹងអវិជ្ជាហ្នឹងដែលនាំឲ្យមានការតក់ស្លុតមានតណ្ហាឧបាទានធ្វើឲ្យមានកម្ម คืออภิชฌาฆานั้นได้นําឲ្យមានរូបเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ปัญญาคํานี้มันเป็นจะสัตว์เด้ได้กาดแล้วนั้นคือจะผลวิบากของกรรมนั้นตามที่ปฏิสัมภิมาเนี่ยแต่เคยสัจจะโพตั้งปฏิสัมภิมันต้องมีจบเตะเมนรวมตัณหาได้มีตอนตามแล้วมันได้อดสมควรจะคลุ้นและจะเกิดเด้ปฏิสัมภิเกิด ប្រកាសជាបច្ច័យអញ្ចឹងរឿងឃើញការកើតឡើងនៅរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណការរលត់ក៏ដូចគ្នាគឺវារលត់អវិជ្ជាដោយតែជាការឡើងហើយតើទៅអស់អវិជ្ជាអស់ការតក់ស្លុតអស់សម្មហាឧបាទានអស់កម្មបច្ចុប្បន្នក៏លេចទៅព្រឹកទៅក្នុងវត្តសង្ខារការអស់ទៅនៃវត្តនេះឯងគឺជាព្រះទេព ແລະແມ່ນជាភពភូមិឋានកន្លែងអីផ្សេងទៀតទេការប្រព្រឹត្តទៅនៃវត្តៈជាការប្រព្រឹត្តទៅនៃទុក្ខការអស់ទៅនៃវត្តៈជាការអស់ទៅនៃទុក្ខនឹងគឺព្រះនិព្វានណាហ្នឹងតែបញ្ញាបានឃើញសភាពនៃបញ្ញាខណ្ឌតែចំពោះសត្វលោកដែលជាប់នឹងអារិសង្ឃវេទនាដែលកើតឡើងដល់ការបាត់នៅអារម្មណ៍មក សភាពនៃអារម្មណ៍នឹងទៅវាជារបស់ខាងក្រៅបញ្ញាអបានតំទេចាប់យកបើធ្វើជារបស់ខ្លួនណានឹងហើយវេទនាដែលសោយអារម្មណ៍នឹងទៅនាំឲ្យឆ្ងាញ់ទៅកើតតណ្ហាឡើងការតណ្ហាទៅក្នុងរូបចម្លែងចិត្តនោះសម្ពោធធម្មារម្មណ៍នឹងគឺដោយតាមមានវេទនាដែលជាអ្នកឆ្ងាញ់ទៅនៅក្នុងអារម្មណ៍នឹង តែដល់ទៅមានយោនិសោមនិកាតាមគំថាវេទនាប្រន្តែជាទួសោយទោះជាសុខសោមម្ដងយ៉ាងណាក៏ដោយសុខសោមម្ដងនោះក៏មិនទៀងខ្លួនឯងដែរមានអីយកមកធ្វើជាទីពឹងបានចំណែកអារម្មណ៍ដែលវេទនាសោយនោះវាជារបស់ខាងក្រៅវាមានការកើតឡើងជាខាងក្រៅរលត់ទៅជាខាងក្រៅអត់មានស្អីចាប់យកបានទេ ផ្លេកទៅយករូបបណ្ដាមចាក់ហូវិញ្ញាណទៅយករូបបណ្ដាមទៅជាទៅយកសម្លេងបណ្ដាមសោតវិញ្ញាណទៅយកសម្លេងបណ្ដាមមានអីយកអារម្មណ៍បានតាមណាបើមានយកនិសោមនេតិកាដឹងអារម្មណ៍ជារបស់ខាងក្រៅវេទនាដែលសោយនៅអារម្មណ៍នេះឯងក៏មិនទៀងដែរទៅត្រូវកាត់តណ្ហាហ្នឹងណាដោយអំណាចនៃការដែលបានដឹងដល់ទៅអត់ដឹងអត់មានយកនិសោមនេតិកាអត់មានសតិសម្បជញ្ញៈ គឺเวทนาសោយនៅអារម្មណ៍ហើយឆ្ងាញ់ដោយសុខសោមម្ដងតណ្ហាក៏ប្រាថ្នាទៅអារម្មណ៍នោះឯងតែបើអត់តាមដឹងថាអារម្មណ៍នឹងយ៉ាងណាការសោយអារម្មណ៍នឹងវាជាអ្វីអាការដែលមិនដឹងនឹងឯងវេទនាបច្ចយាតណ្ហានោះនឹងអានិសង្ខរបស់កម្មនឹងដែលសត្វលោកនឹងត្រេកអរចំពោះអារម្មណ៍ក្នុងលោកដោយសារវាមានសុខសោមម្ដងនេះឯង បើសិនតែមានសុខសោមម្ដងសត្វលោកអត់ជាប់ជំពាក់នឹងអីទេពីព្រោះវាអត់បានសោយនៅរស់នៃអារម្មណ៍
chẳng bạn chưa chứng bà đang tăng thì chứng chất tử để chứng bán ở vây cái đồng chí vật đi để chưa bật thọ trong tiêu đẹp xe xe chỉ rụt được thua cho rằng nên vô mau rụng lớp thì lên chỉ kriêng cái đáy cái đồng chất đoàn trai bà nhà đồng chí vật tục sao dần na ấy bán từ ớt từng ớt chết thì chỉ ớt tới là ơ anh bán đi ơ anh bán nụ tập đặt tại vô ả rõ bó để bán nó nói nó chỉ khăn xa rùm khăn nông chỉ vết tầm bây rùm lớp tốt sao từ ớt bán từng ớt bán đi chết thì ớt tới ớt nâng bán vật hộ tầm bìa rê ớt nâng bán kệ chế xoa mây ớt nâng bán tôn bán cháu ấy chân mà nâng cho ta chú ả rõ bó để lưu trây ớt nâng bật phơ ấy tầm bây ớt tốt bây rộng luật kỳ lên đây kỳ phát nhà hà cứ ớt phát ấy kêu cho kỳ phát rồi bọn nâng bình anh ấy phát nhà hà nơi thật ấy là đôi chìa vô lập sư bọc rộp rộp lơ đông nâng ớt lơn dần vì tất ác tất ấy rộng luật lơn nâng phàm đây đây để phàm mau nông lộn nâng vì mình ai rộng luật tốt phàm ấy ấy ta chết để ô bài trí oi trí tư tôi chỉ được bọn tùm ổn nâng tùm chặt bọn thì cái đấy tốt ơi luôn mà xong ra được quạt nâng chân và tiêu hút cứ ớt tiết con trai bằng ngài mà tùm ổn của bằng ngài vì nơi lơ kỳ lết nơi lơ ca lộn vốn nơi lơ chất pháp nơi lơ thì cái đấy trộm pháp lô phép phát quan thì tiêu hút thì tiện mình nghe tâm liên quan pháp nè à thế ở đây chỉ một phút này bằng ngài chết không chết trao chết ổn chết mình chết lấy tha ấy cho nói mình ai vô vật thổ không lớn máu cũng chạm toàn bàn tiền nên ấy thì lên nên ấy gần nông hồi miên tốt tốt luôn mà liên quan của rất vô pháp sức chỉ đất tập rút đúng không sức chỉ đất đấy ca bám cai sức chỉ đất nè bám địa chế sức chỉ đất nè mà nô sức chỉ đất nè bám sơ bám ở bao sức tử sơ nè bám chết thua là bóng riêng sử má xa phút nè đi bám chỉ liếp đâu bây giờ để bám hơi ai cũng chặt bóng hết lý tốt nông vật ở xong anh đang đợi cai dân bán sắp xa từ vua miền ông bạn sạt nào đợi dân mình sắp xa thao mà đá đau em nói nga bị xong sắp sau mà đó đó cứ thôi ai chọc được địa nên vây đồng óc nên chân thân mình đang chỉ ta rút nó vô mà thử ấy dừng lên lên luôn mà tập địa nó vô mà thử ấy hát tất cả cực kỳ cao ta ấy đấy đang chỉ ta vây từ lý sau giờ rồi nó sắp sau mà đó thật rứa ca rộm nâng chẳng tự quê xử lý của mình ai chẳng tí phân bạm thích thật rộng ca mình tiền nâng dạ đi xoàn luôn phần nâng bị rương phần dịch hạm nâng tròn đầy trụ trú lê băng đọc vui tay hơi mẹ được rồi hơi nhầm cái này sao đi bằng ác đột xu nâng quát mình nâng chất đi máu ổng sọ co lộ tuổi chưa lớn. Đại thừa là mau chơi trả tiền nhà chiên mà mau. Chẳng mỏ chúng ta mới cần ta nói ngay riết chom đồ cái này sao bay. Mẹ được rồi. Không chắc ta. À thế này không dùng. Nên nó dùng. Đam bay ngày mát ngày nay đam bay xoan từ đây em pi căn bánh khăn năng guru. Để xua lục guru nâng vừa ngày nay lục pi bánh khăn năng xoan từ đây thôi ngày vào sáng sáng rồi จังไห้ลอสัตตะเนปัญญคันลอแม่นครูจังเป็นเรื่องเป็นสาธุวะตรัยเจกราตะจังสิภูมิสิอารมณ์របស់วิปัสสนาปัญญคันนั้นแม่นครูจังให้สมจุนบัดลูกครูทั้งอ๋อได้ខ្ញុំមានទាំងប្រមាណ ตัวตัวละอ๋อบ่นําแต่ละไปเทพเจ้าเจ้าศาสตร์นกพร้อมพุทธศาสนาเรียนสมเอกอ๋อแม่ใต้กุมให้สมบนครูของได้เรียนนะสมบนครูบ่ได้ครับสมบนที่ครูเว้ยบ่ได้บ่ได้ตะเกงแก่ตะจักรโตแต่ตามบ่ได้ตะอ๋อเทพบ้านเรียนสิได้เกียรติศาสตร์ในตรงเปิดโอ ไอ้เนี่ยตะโคนั้นดับใบบ้านตะโคไอ้จะตีได้เกิดใจปัญญาขลุ่นเองดับใบบ้านจะติ๊กปึ้งในขลุ่นเองนั่นคือเจอบัดอาจโยปัญญาบ่ผู้พุทธปัญญาเนี่ยเต็งนามเอาจะติ๊กปึ้งบ้านเด้พระองค์สมได้ใส่ปัญญาบ่ผู้พุทธกำลังตาเตือนเยอะใจเจออาจ
chỉ tí phân mấy khuôn ai bán to là bánh nhà khuôn ai à bánh nhà lọ nắc dơ rẻ xa trọng trong bát phần tái khúa cứ bánh nhà nên ai về trừ rẻ xa dơ là nâng bánh nhà mà xa thụ xa thụ lúc đó nâng và nên đẹp luôn dơ nghe để trừ lên tầm trang khuôn ai cho trong lúc nâng nên thiệt chỉ sẽ đã thiệt thông trời là trái nhà được tới chui lên tại trong chất và dưới từ âm nhiên đại nam và lên ở dưới trang thì bị chú này thế để khom lớn tại sao dân lên và khô nên bình lên từ vàng vì bà khô dân đang bán khơi sạch chạm khô dân dân ai khô vây vây chung vinh luôn dân đang ai ai lõ tập rạp dân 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 cũng kết tam tâm cũng kết dân yên dân ai thế công thức ở đây ở tư kia ác rõ tầm đây tiên tiên khuôn anh nè ở đây vây chung vinh khuôn dưỡng đâm lõ mà rốt dưỡng ta đời xa thì dưỡng sang đôi cùng đất là bao dưỡng đôi cả nhà là bao dưỡng ta đôi bà dưỡng chết được tạm tăng dưỡng yên tình ơ kích khơi kê khó kích khơi kê ác rõ chân tới vây vây chung vinh khuôn dưỡng đâm dưỡng tạm tăng dưỡng rạp dưỡng cứ ta thấy là dưỡng tiên tiên khuôn anh ta đây nằm dưỡng phơ ở vây ở vây chúng mình luôn nhớ nâng á, đà trọng mà rồi nhớ từ đời xa dân sang ai luôn ai nghe mình đây là đa sơ áo chứ, đời xa thì dân cất khóc thế tại vì dân cất thế cất là vây vây lõ lõ, cái chuông nào chỉ ở rộng này ca sắp xa vây vây bất mạc thì bảo anh sẽ tệ bằng nhà thế vây vây chỉ mê riêng dân cất lõ thế, vây vây có lõ mà rồi dân chẳng ó chúng mình luôn nhớ nâng đời mê ta chết vào dương, đời cả ta, đời bạch nha, đời cho tệ xa mình chứ nhé. Vây vây có lõ mà đôi dương ta. Này, là cái phói về nơi trọng để dương lên cả tục. Nông rương nút, nông ả rõm nút, và năng ai đều như từ đây dùm khăn thì sẽ chiêm ca ba mà vây vây đồng hồ. Và năng đời dương trừ và pháp trừ, ông rung nơi cái nông chỉ vết. Và dương năng ai sang, vây vây ả trọ xâm rạp luôn ai. Ai vây vây chung vinh luôn ai nâng lõ thật xa thế khi đời xa thì dân miền chất ngọt dân miền rồi tệ xa mình chỉ nhẹ tới ấp như là vây ở cõi mà làm dân kề và đang chấp nè bạn bạn xong cực lê ạc rồi chắc đấy trời bạn lưu lưu lưng ọc rồi bạn đang ngang ta đây đó bạn bạn rồi xong cực lê bạn cái tình khám ra là việc làm chơi hết việc ta chân tâm nó ngọc ra ở chế tình giáo tình nóng tên từ nay thì chưa nó tại vì em cứu sắp xá thì tình nay thì chưa nó cũng phục không ai dân tự vấn là ta chân tâm không ai uống chút ai của ta chứ ai còn không mời nghĩ tao lại đất tây đất ta cả chết bằng ghê cả chết bằng nó mình lên vô mập thuê kia cho vài nghe người ghê rư bọc rõ nó vô mập bạc lên các bà không bộ chia thế cả chết bằng nó vô vô mập trai đây bán chết giao nên chết kia cả chết bằng ở xong là môn đang dụ vết tập bất dân đây mình ai cái đốt nơi ta nó hốt ốc nó rơi xì rơi vậy kê sẵn ca chết sẵn bò cung cuộc nông tư cắt ra nó cứ dân chế ớt khuôn bây bức thơ chứ mùi xe đang ả rõm đời về nôm ở dân thế o bức thơ chứ mùi xe đang ả rõm đời nôm ở dân khăn khá ra tham tệ và đồng bán cho tao tên cách khá bởi dân thật lập thì cái đấy cao bán bởi dây chung bình luôn dân có lọ dân của mình nên chẳng ai bởi dây chung bình luôn dân đó là cỏ mà rốt luôn dân ta ta mình nên đà nà rư cỏ không phải chuyện nào vậy đó à cỏ mà rốt dân thế tên lên tất cả chất rao rư cò chất tới vì mình ngọt chất tới vì ở miền tự lưu này còn nhà đó chân tới
ឆ្នះសពឆ្នះគ្រ
tay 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 hay là tập thoa để chỉ đôi ạ phút chứ chỉ biết đặt tiền mình đây chỉ tư vào lâu mình đây chỉ trông vào lâu lại thì chỉ tư vào hợp tục hay cả xoay rồi mới có cả thực thi nó chạy thành đàn nó bọc luôn chỉ cả lên cái cài luôn đầu bàn thật mực trong cái đấy nó bụng ngọt tạm tất dân tại chế lực hà tư vào lâu trông vào lâu rưu thang phút Yeah.
tôi thực năng mở đất tây mà nẹ tí nẹ thề tiết chẳng tới dần đây kia tất cả cái chú ý vào cuộc tập sản á hay là ta cuộc tập sản á đất tây kia một lúc kia phải giao vào tất chất và bóng nẹ để liên tục thằng lái đó ơi miền rất khô nó kia tí phân nè ấy ca sẽ đọc rất khô ca an tập lại bày tỏ lắng cư kia à rôm để nằm ở dưới bàn xong ai bất thao bị say nắng cũng chẳng bạch từ cao tốc thao để đi chơi ưu cho đi gần lại như thế mình xa cứ mình o lâu nắng về nghe ưu tỏ thà để đi mẹ đúng nắng tôi đây tôi bây giờ xăm cho tập ổn dân rưu nếu như trông bệnh trị ca để dân chân trở nơi nơi thầy thích nằm tất cả vây đây là ơn rạc dân mới nghe được xăm bây giờ hãy tả bây dân mình chẳng dân tộc chất cho trong rừng ấy dân chất bạch từ nơi khá nông tích cực thiết khá nông thông bị chiếc khá nông cực thiết để nguyên được khá nông mình lúc để cho anh ta nói chuyện lên lúc hay ai cao tục thể để dân ra đến mơ khá nông ní sẵn xa tôi chỉ xa khoác khát có nghĩa là tùy dân sẵn xa ai băng thả xa khoác khát có nghĩa là tùy đấy tại sao ấy tại sao là nguồn mà đứa tùy xa lột vẹt tù xa chẳng không ai cho cha khoác khát nó được cao đại nông dân tới anh ấy cha mơ nó mơ để cha sập xà mình cần bao nhiêu mơ ấy ở cha một ơi rồi dân trong mơ ở quấy đây lọ thì tiêm thoát mơ đây bà rồi à lọ sập lọ trộm liên tục lại và trai lên bọn lết bọn tình bắp bắt chạc tình bắp bà đê chiên lết bọn là vệ vệ lết bọn chỉ vết tầm bấy ba nữ tình bắp bắt chạc đào sơ đầy lê tập mạc phát nha vì thì dễ bà rồi mấy sọc rút vào ngó bật bây bàm tập này bày đỏ à vấy đến chị thì cái đây lọ chẳng phổ mám cứ nơi nông tập này bày đỏ nâng trong ngó thì dân chẳng mơ là bóng lọ thì dân tình chật nâng là bóng lọ mơ bây đỏ thế nên chẳng phải dân tình mơ rương mình lọ không để cây hết mà khá tập thể dân mơ tôi bà nè mơ bởi dân ngọt mà tôi hỏi vô dân mình bàm nó về nghe chị thì chạy ấy tôi sẽ nâng lâu mì đa lâu dân toàn toàn ngóp dân cái đoàn mơ đôi chìa ca để dân mơ rương đẹp thì tài này để chân tới tài cả mơ lột mấy mơ đời tầm nhá mơ ở sọc xa mơ đời tầm mình tầm cam sẽ tìm đời mình chân ở tấn tờ tầm tiền tầm tiền được tầm này cứ dân lên tên ở dân tầm tầm thông chuyện tao thấy vây đỏ tức là vây đỏ trốn tới rồi vây đỏ trái trùi tết rồi tại mà dân mình tục ăn vòng tới ở tây tăng lên là vô tình mây dạ còn đây rồi ở cái hầu nó cũng tức mà lây mà ai bọn đây mình toàn màu đó vì chỉ riêng đây mình toàn màu đó thế là nập vào đây tăng khê à nà cái tăng dạ dạ tùy tăng và hầu nằm tăng từ lúc đó đây vừa kinh đoàn buộc tới vừa tay ngay ai áp tăng tăng chả là đất tăng bỏ đời buồn toàn bọc đỏ lắm điền toàn bọc đỏ thế là dân ruột nấy chứ mùi nấn hàng rõm phát chứa con ở vấy có ba phát thì dân mình ca tốt vì dân sóc rút của ông được nói ạ ca thì dân ọt ca tốt nâng tầm ổng đời áp tăng bạc tăng ấy chứa tê thấy xảy khá nông lô mít khá nông tê và lô krum và lô tù vụ ọt ác như mà xa mà ạ ca thì dân mình ca tốt nâng tầm ạ cái đời dân mình ca tốt chứa mùi khá nông rõm phát chứa con lắm cứ xung quanh trong khúc nước rút nơi trong để mình cảm tốt nhất nó chẳng dễ thả dường ảnh liền thì cái đấy trời ta thật xa rồi bỏ vây được tây tiệt tê rồi dân mình cảm tốt xác trở hời anh ấy chịp hôm nay bóng rung chất mũi để chất ngân bám đo nơi giật việc ngọt từng ngọt hết ở vây vây chung vinh khá rung từ ảnh tiệt tăng há để xâm rạc là ở dân trời ca dạng đi ở trời ca dạng được tiền anh ấy chịu bạn đi bắt ở vô kia để dân quay mình cùng Prasanna Sam Phật Thái Giác Bồ Tát Thái Bồ Tát Thái Phật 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 Bồ Tát xong cung tật sạch thân à từ ổng tơ lọ để bàn tơ tơ ná từ dân sạch ba dân sốc tơ nần từ dân bàn xong cung người ta được bàn chân từ cuộc tôn lọ mà bàn tật thà xong
ួចដៃអ្នកត្រាក់វត្ថុទ្រព្យអីទេវាតែនោះមួនខ្លៅទេដែលចិត្តថាសំគុណឲ្យរួចដៃអ្នកត្រាក់ឬវត្ថុផ្សេងផ្សេងទៅទៅដល់សបាយមិនបានដឹកឃើញមេត្តាបិតាឬអ្នកមានគុណទេក៏ទៅពេលមានទុកបានដឹកឃើញអ្នកមានគុណមេត្តាបិតាហើយនឹងសុភាពនៃបុគ្គលតែមិនមានបញ្ញាតែអ្នកមានបញ្ញាទៅណាបានសុខមានលឿនមានយុទ្ធដឹកឃើញមេត្តាបិតាអ្នកមានគុណហើយសប្បាយនឹងអពើដែលខ្លួនបានធ្វើការតបឆ្លងនោះចំពោះបកប្រការីវាសំខាន់ត្រង់ទៅថាធ្វើដោយចិត្តចិត្តមិនមានបំណងប្រាថ្នាត្រូវការផលត្រឡប់តបឆ្លងវិញសំខាន់មានតម្លៃនៅក្នុងនឹងយ៉ាងសំខាន់បើមិនទៅថាធ្វើអ្វីល្អឲ្យដល់អ្នកដទៃហើយមានបំណងចង់បានផលតបឆ្លងដោយរឿងអ្វីមួយអានឹងវាត្រូវដែលបាត់បង់នៅតម្លៃក្នុងគុណក្នុងបុព្វការីហ្នឹងតែធម្មតាហ្នឹងគេធ្វើឲ្យបុព្វការីហ្នឹងចុះភាគរយព្រោះអាចបានពេញលេញគេភាគរយហើយតែអនុកតវេទីហ្នឹងគឺវាមានអវិជ្ជាហ្នឹងគឺការបណ្ដឹងគុណហ្នឹងធ្វើឲ្យចុះភាគរយព្រោះអាចបាន 100% អញ្ចឹងអ្នកចង់និយាយថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមានបំណងជួយចាត់លោកដោយតែទីស្មោះដោយអត់ចាំបានអ្វីដែលជាផលតបស្នងពីចាត់លោកទៅវិញនេះព្រះគុណដ៏ធំធេងដែលយើងតបស្នងតបព្រះគុណថែរក្សាប្រសាសនាដោយការសិក្សាប្រព្រឹត្តអរិយធម៌របស់ខ្លួនដើម្បីការតាំងនៅនៃព្រះធម៌ដើម្បីការតាំងនៅព្រះសាសនានេះធ្វើឲ្យយើងសប្បាយចិត្តក្នុងអំពើដែលយើងធ្វើនឹងតែម្ដងហើយយើងតែមានឱកាសធ្វើឲ្យរហូតដល់អត់មានចិត្តថាយើងនឹងតបស្នងសម្ពុទ្ធឲ្យរួចដោយរឿងអ្វីទេសំបីតែមេត្តាបិតាតែចំពោះទឹកចិត្តទៅបរិសុទ្ធដែលចិញ្ចឹមតូនប្រុសស្រីមានតែបំណងឲ្យចូលបានសុខឲ្យចូលបានចេះដឹងឲ្យចូលបានសេចក្តីចម្រើននឹងហើយជាសេចក្តីសុខរបស់មេត្តាបិតាអត់មានមេត្តាបិតាណាប្រាថ្នាឲ្យចូលរបស់ខ្លួននឹងមិនល្អទេណាទឹកចិត្តរបស់មេត្តាបិតាណាអន្តរជាតិនៃតពុជានេះគឺយើងមានការប្រព្រឹត្តបរិបត្តិបំពេញកិច្ចការទូតនីរបស់យើងជាគ្រប់បរិស័ទនឹងប៉ុណ្ណឹងចឹងណាបាទលោកគ្រូអរគុណលោកគ្រូច្រើនតែសិទ្ធជួនបងគ្រូទាំងអស់ថ្ងៃនេះលោកគ្រូសូមអនុញ្ញាតអរគុណហើយចិត្តតែលោកគ្រូផ្ញើមកមើលឃើញមួយនៃមួយអីដែរដោយអ្នកថតហ្នឹងវា SSCD លោកគ្រូ CD លេខ1ហ្នឹងអត់អេកាសែត DVD លោកគ្រូនិយាយទៅម្ដីអឺ CD DVD ហ្នឹងបាទទាំងអស់ហ្នឹងលេខ1ទាំងអស់អត់កើតទេបានតែល្អអឺនេះគេចាប់ឲ្យទៅផ្សាយទៅទៀតលោកគ្រូបានអឺឆែក3ដកអស់អ៊ីនធឺណិតអត់សម្លេងខ្ញុំខ្ញុំអាន3ដកវាយកទៅដាក់អ៊ីនធឺណិតដែរអឺបាទមកស្មានគាត់មានអ៊ីនធឺណិតផងលោកគ្រូអត់ទីឆែកមើលម្ដងមើលឆែកទីណាលោកគ្រូអត់មានហ៎ញ៉ៃសូមក្រុមលោកគ្រូចឹងអរគុណលោកគ្រូចឹងស្ដាប់បានអាប្រទុសទៅទូអនុមោទនាអំពីញាតិញោមទាំងអស់គ្នាហើយបាទិកាពីប្រទេសចម្ពោះលោកគ្រូចេះតែបើទៅណាមកដល់ហើយលោកគ្រូបានសុភមកចេះតិចបានហើយខ្ញុំផៃធေါ်គាត់ជួនមកឡើងចិត្តតែមកលោកអូនគ្រែខ្ញុំធ្វើអីទៅហើយហើយលោកគ្រូខ្លះហើយលោកគ្រូបងខ្លះហើយលោកឯអភិធម្មហើយនៅលោកគ្រូសុភលោកគ្រូមានទេមានខ្លះលោកគ្រូបានមកខ្លះបានតិចអត់បានច្រើនអត់បានលោកគ្រូសួរថាឲ្យទៅយកពី